Sallallahu Rabbuna ala nuril mubin. Faslun fil istinja ing dalam mertelaken sewok. Bersih soko buang air kecil dan air besar disebut istinja. Alatnya bisa memakai air ataupun batu. Mohon maaf, batu atau yang sepadan dengan batu. Batu itu bukan pengganti air. Walaupun ada air bisa memakai batu. Peluang sulit. Sesuci itu disebut istinja. Alatnya itu bisa pakai air dan bisa pakai batu. Dan pakai batu yang panas itu bisa menjadi terapi gatel. Wadabu qadil hajati lan tata kramane qadil hajat. Wal istinja utawi istinja wa istinja iku minajautu asya ngethok sapa ingsun asya ing suci-suci kotok tuhu tegese ngethok sapa ingsun ing se. Faka anal mustanji kaya-kaya temen sadene wong kang sesuci tanpa kang sewok iku yang kotingu medhot ngethok sapa mustanji bi kelan istinja al ada ing reget nganapsi saking awak dheweke. Mustanji utawi istinja iku wajibun wajib dongokna. Istinja itu satu hukumnya wajib. Ingkana al kharij yabisan. Jika yang keluar itu adalah mengandung teles-teles. Ya. Kalau ibu nguyuh mentune kok kayak papir enggak wajib itu. Enggak wajib sewok asalkan boten teles. Ya. Nguyuh kok mentune batu akik brobol mboten wajib sewok. Kaping pindhone hukume sunat ingkana al khariju jafan. Jika yang keluar itu garing, tidak ada telesnya sama sekali, niku cuma hukume sunat. Yang ketiga hukumnya mubah. Mubah jenengan sewok inggih punika nalikane ana keringet mengalir ke daerah sumber keluarnya kotoran. Jadi umpama saking kerjane kesel kang gugur gobyos kang gleger tekan silit. Nah niku sampeyan arep sewok nggih monggo, mboten sewok nggih mboten napa-napa niku hukume sunat. Yang terakhir yang keempat hukume makruh. Sewok makruh niki. Ya gue nyewoki silit sing ngentut. Lah niku nderekaken was-was sampeyan, nggih mentu apane sih ora sih makruh wong ngentut dicewoki. Lah nek mentu kena mentu sih. Nek wis kena mentu berarti kan bukan ngentut nggih. Ngentut kalimatnya. Ya, ngentut nek pejirit kan lah udah ngentut beda maning. Dari entut niku ana durot, ana fusah. Yang disebut fusa adalah entut yang tidak bersuara. Tidak suara tapi kadang-kadang radiasinya luar biasa. Yang kedua durot walahu sautun. Yang disebut dengan durot adalah entut yang mengeluarkan suara dur. Lah, gede cilike suara kantun ngukur gede cilike bokong. Nek bokonge tepos ya berarti ya brot. Lah nek bokonge lemu kayane yatiman karo kang kodire brot. Lah niki diarani durot. Saking angele ngucapaken durot, angel akhire mending diucapaken entut birut. Entut birut niku sejarahnya saka durot. Yang terakhir hukum istinja niku haram nalikane jenengan istinja dengan banyu nyolong utawa banyu gosoban utawa jenengan istinja dengan makanan atau sesuatu yang terhormat. Niki hukumnya haram. Sampean benjang nalikane haji teng Mekah mriko, mboten teng mriki hajine nggih. Nget-nget teng pundi? Teng Mekah niku wonten roti niku setangan-tangan atose nggih kaya kayu nggepuk ndase ibu mesti menconot. Lah niku ora kena nggo gawe apa istinja hukume haram. Ya, pun. Wajibun wajib min khurujil bauli saking mentune uyu wal qaidilan pletong utawa nggih. Bilma iklan banyu awil hajari utawa lan watu. Wa malan perkara fi maknahu kang ing dalem maknane banyu, maknane watu.
Bayane mingkuli jamidin nyatane perkara kang padat. Jamid lawannya maik, cair. Ya, mohon maaf. Jamid lawannya. Nah ini jamid nopo maik, cair. Cair apa padat? Padat. Nggih. Terus kertas padat nopo betul? Padat. Tisu walaupun empuk tetap niku disebut benda padat. Dan itu bisa digunakan sebagai alat istinja. Tohirin kang suci, kolingin kang bisa bersiaken, ya kang bisa bedol bersiaken, kang bisa bersiaken kotorane penyakit. Khairi muhtaromin kang orang mulya. Ingat bahwa istinja itu satu ada syarat, ya ada syartul alat, syaratnya alat. Yang kedua ada syartul kaifiyah, syaratnya teknik. Yang ketiga ada syartul makan, syaratnya tempat yang dibersihkan. Lah, syaratnya batu, syaratnya alat itu kan kita bahas batu dulu ya. Kalau banyu wis ora dibahas lah, sing penting banyu sing bisa bersih, suci tur nyusek akan. Syaratnya batu bisa digunakan istinja satu. Ya, satu niki batu ataupun bukan batu lah, yang penting alat ya. Satu benda padat. Ya, jadi setiap benda padat bisa digunakan untuk istinja, termasuk tadi apa tisu. Tapi kesananya bisa enggak? Syarat yang kedua suci. Kira-kira tisu suci apa najis? Bun, suci mawon wis genah. Kita usudon suci ya. Sebab nek kantekan najis dengan salat nggawa tisu berarti boten sah. Yang ketiga ya, syarat yang ketiga bisa mengangkat kotoran. Kira-kira tisu nggo bersih bisa resik apa ora? Saged. Berarti mengecualikan yang tidak bisa mengangkat kotoran. Pong ali muhsin dewatu sekepel. Lagi kan kena go istinja, tapi karena banget licine, kira-kira bisa bersih ora? Nah, niku namanya boten koli bahasa Arabnya, kolingun, ya. Boten koli berarti bebersih pakai bebersih pakai batu akik itu tidak bisa. Itu syarat yang ketiga. Syarat yang keempat tidak terhormat. Ya, tidak terhormat ini berarti bukan makanan manusia ataupun makanan jin. Ora ulih roti, ora ulih balung, sebab roti panganane ibul, nek balung panganane bangsa kidul. Jadi kancane ibul kayak. Yang kelima syaratnya kering, berarti tisu basah bisa enggak? Koplak kayak Saya ulangi. Syarat pertama bendanya padat. Syarat yang kedua suci. Yang ketiga bisa mengangkat kotor. Yang keempat tidak terhormat. Yang kelima kering. Niki lima emut sampai kepengen istinja. Sebab yang terbaik agar mendapatkan pahala yang besar, sampean setiap nguyuh dan ngising pertama cekel batu. Nyuk setelah selesai dengan batu baru dengan air. Itu yang paling hebat. Tingkatan pertama caranya istinja batu air. Tingkatan kedua air. Tingkatan ketiga batu. Yang terbaik itu mengumpulkan di antara batu dan air. Syaratnya ulangi, yang pertama ya benda padat. Kemudian yang kedua suci. Yang ketiga bisa mengangkat kotoran, madang baik. Yang keempat tidak yang lima kering. Terus kering ya. Terus yang kedua syaratnya kaifiyah. Ya, cara itu ada syaratnya. Yang pertama 3 usapan. Jenengan kok punya tisu 1, mohon maaf. Punya tisu kok 1. Petil jadi telu bae. Ya. Petil jadi telu. Punya batu 1. Nek bisa dipecah jadi telu, nek ora bisa dipecah, ya sing penting punya padon telu sing nalikane sampean ya bersih, tidak nyepret maring padon yang lah. Untuk kletak yo untune kaya ibu ilang kabeh ngawur bae. Ki asmungi ge ibu sing ngomong dikletak. Heeh. Dipetil di telu. Yang kedua ya,
Satu, saya ulangi, yang pertama syaratnya 3 usapan. Artinya diperin ditelu. Yang kedua harus bersih. Ini kaifiah, syarat kaifiahnya. Jadi syarat kaifiahnya cuma ada 2. Yang pertama 3 usapan atau 3 batu diperin ditelu. Yang kedua syaratnya bisa membersihkan. Kalau 3 kali tidak bersih ditambahi 1 4 dan ditambahi 1 sunatnya ganjili. Paham apa ora? Niki syarat dari kaifiah. Kemudian syarat dari tempat. Ya, syaratnya dari tempat berarti syaratnya silit, ya. Syaratnya silit bisa disucikan dengan batu. 1, belum kering. Tidak boleh ibu ngising nang omah, mengpasar gesit ngopet. Bari nang omah nembe dibersih dengan batu. Enggak boleh, walaupun itu merdukun yang orang uli orang. Enggak boleh. Kan makanya hikmah daripada istinja adalah menjaga marwah, menjaga kehormatan. Goge kaya ibu kok tukang ngopet. Masya Allah. Siji ora karu-karuan. Jadi syarat yang pertama apa? Kepriwe sih? Belum kering, langsung. Ini syarat-syarat yang apa? Yang ini, ya. Yang kedua masih ada di lokasi. Jadi seandainya mohon maaf nguyu terus nyepret mengkelakangan atau buang air besar tapi moncrot sehingga nang bokong bokong isor miring, itu bisa enggak? Enggak bisa. Bahasa Inggrisnya koprat kapret. Nah, bahasa Inggrisnya ada koprat kapret. Jadi harus masih di wilayah bunderan itu. Ya. Bunderan di belakang. Atau laki-laki perempuannya bunderan kayak, ya. Tidak boleh melebihi dari bunderan itu. Ya nek wong lanang masih di dalam dasnya, tidak ke gulunya, apa maring pelakangannya. Kemudian syarat yang ketiga, belum ketempelan yang lain, baik yang lain najis atau tidak najis. Sampean ngising. Kalau ngene mentune kaya watu ngantem maring iwak. Tos, iwake jebret nggih. Mancret banyu nyempret meng bagian apa? Silite niku pun boten saged diistinjani. Syaratnya 3. Kula wangsuli malih syaratnya alat mau ana 5. Ibu nek bisa 50.000 siji apa? 5 Bul. Satu syaratnya apa? Benda padat. Yang kedua? Suci. Yang ketiga? Bisa mengangkat koli, bisa mengangkat kotor. Yang keempat, lu ngaji apa kurang dulu, apa kurang seneng, tak kudu seneng. Tapi uli ganjaran ora apa-apa, nek niate ngaji, nek niate kur kepen ketemu karo muhdok ya mbu. Jadi sedaya niku syaratnya 10. Di dalam batu itu syaratnya ada 5. Nang bagian kaifiat atau teknik syaratnya ada 2. Nang tempat ana telumpun. Niki jenengane ngaji fikih praktis. Niki mboten kula wacakaken jenengan wis paham daripada iki diwacakna ora paham. Dan niku karanten niki memang waktune terbatas, kula bacakaken secara terjemahnya aja. Sampun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.